pobl Sir Gyfyrddin sy'n berchen ar y tyrbyn gwynt yma yn Salem, ger Llandeilo, ochr yn ochr ag ynni Sir Gar. Mae'r holl elw sy'n dod o'r trydan mae tyrbyn yn ei gynhyrchu yn mynd nôl fewn i gefnogi grwpiau ac unigolion yn Sir Gyfyrddin sydd eisiau gwneud rhywbeth i daclo newid hinsawdd. Mae'r elw o'r tyrbyn gwynt wedi helpu gosod paneli solar a batri storio trydan ar ganolfannau cymunedol yn y sir, ac mae benthygiadau di-log yn helpu busnesau'r sir i leihau eu halluriadau carbon. Trwy elw'r tyrbyn gwynt, mae cwmni Ynni Da wedi gallu ymweld â degau o ysgolion y sir i'w haddysgu mewn ffordd llawn hwyl am ddefnydd trydan ac am egni adnewyddadwy, sef egni sy'n cael ei gynhyrchu gan ein haul, ein gwynt, ein dŵr a'n daear. Egni mae modd ei ddefnyddio dro ar ôl tro. Mae dyfodol plant a phobl ifanc Cymru wrth wraidd popeth mae Ynni Sir Gar yn gwneud, wrth benderfynu shwt mae defnyddio'r arian mae'r tyrbyn gwynt cymunedol yn cynhyrchu. Dyna pam mae pot arian o'r enw Chwyldro wedi cael ei greu. Gall unrhyw berson ifanc rhwng 8 ac 18 oed ofyn am lani 300 pint gan Ynni Sir Gar tuag at syniad sy'n taclo newid hinsawdd. Gall fod yn syniad am helpu natur, am leihau gwastraff, tyfu bwyd yn lleol, creu egni solar, efallai rhywbeth yn yr ysgol neu yn eich cymuned. Mae'n gwbl agored. Cyn y Nadolig, mi wnaeth criw o bobl ifanc Sir Gyfyrddin drefnu arddangosfa gydag Ynni Sir Gar i ddangos eu ffotograffiaeth celf a ffilm oedden nhw wedi creu fel rhan o brosiect dyfodol arfer. Roedd y criw wedi bod yn edrych fewn i sut oedd y Cymru yn arfer byw yn llawer mwy cynaliadwy a mwy caredig i'r amgylchedd. Mi wnaethon nhw greu gwaith celf mewn ymateb i hyn. Mae Ynni Sir Gar bob amser yn chwilio am bobl ifanc sydd eisiau gwneud profiad gwaith neu ddod yn brentisied gyda ni. Mae cyfleoedd i fod yn greadigol, cyfleoedd i ddysgu am yr economi gylchol, sef ail ddefnyddio a benthyg yn lle prynu, ac mae cyfleoedd i ddysgu am creu egni adnewyddadwy sy'n berchen i gymunedau. Ni'n chwilio hefyd am bobl ifanc sydd â diddordeb creu cynnwys rhwydweithiau cymdeithasol gyda ni. Ni'n mynd i ddechrau ymweld yn rheolaidd a chanolfan ieuenctid Dr Ems yng Nghaerfyrddin, ac ni'n gyson ymweld ag ysgolion y sir. Plis cysylltwch gyda ni os mae diddordeb gen chi gydweithio neu os mae syniadau gyda chi am beth gallen ni fod yn gwneud. Mwyn dysgu mwy am egni adnewyddadwy, ni'n annog cymaint o blant a phobl ifanc a phosib i ymweld â'r tyrbyn gwynt cymunedol mae Ynni Sir Gar yn ei rhedeg. Mae'r ymweliadau yn gyfle i ddysgu am agweddau technegol tyrbyn gwynt, ond hefyd i ddysgu am sut y gall cymunedau greu egni adnewyddadwy yn lleol a chadw'r elw yn y gymuned i allu gwneud gwahaniaeth mawr.